Hei, mina olen Joosep ja ma teen asju. Siin vahepeal ma lõhkusin radiaatoreid stuudiost välja. Tõime ühe kassi ära. Nimele on Kiisu, väike loom. Ja saimegi kassi. Saime kassi või? See on üle nii must, isegi nina on must. Jah. Peale pikka teed ja äpardusi me jõudsime siis koju nüüd lõpuks. Ja me jääme autoga kinni siin, siis ma sõitsin kraavi praktiliselt. Kiisu, väike Kiisu välja näed. Siuke. Meil on siin üks hull koer, kes tahab kaasada kassi. Niimoodi siis harjutakse kassiga. Lisaks lõhkusime seina maha. Sükkidad siis meil siin on, et siin on puu ja siis siin on soojane müür, soojaga koos on see müür. Ja meil on nüüd palju tellise, kui keegi soovib. Selline imes kõik. Nelson saab küll surma siin. Ja see näitab. Nüüd meil on köök, on elutuba. Ja elutuba on köök. Kui teile see video meeldis, siis muidugi visake like ja subscribe ja kõik need asjad, mis siin YouTube'is ikka tehakse. Ja näeme siis juba järgmises videos.